ma olen ka kuulnud seda, et kas see on usaldusväärne, et äkki see raha ei jõua lapseni, et ma äkki ma peaksin andma talle endale selle raha otse taskurahaks. Ja see on väga, väga, need on väga rasked olukorrad, just eriti, kus see teine osapool on nii-öelda maksuvõimeline. Ja ta kannabki see 500 eurot lapsele taskurahaks. Ja emal ei ole ressurssi, et osta lastele tervislikku toitu, aga see laps kasutab selle 500 eurot nagu enda Coca-Colade.